Шупашкарта кӑҫал хӑш вӗрентӳ, культура тата спорт учрежденине юсаса ҫӗнетмеллине палӑртрӗҫ. Тӗплӗ юсав 62 лаптӑкра пулать. Кун пирки хула администрацийӗн ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Социаллӑ тытӑмри ҫуртсене хӑтлӑх кӗртме хула бюджетӗнчен 175 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пысӑк пайӗ вӗрентӳ тытӑмне каять. Шкулсемпе ача пахчисенче кивӗ чӳречесене, урайсене, ҫурт тӑррисене, бассейнсене юсамалла. Уйрӑмах кивелнӗ 11-мӗш шкула вара республика пулӑшнипе тӗпрен ҫӗнетме палӑртнӑ. Ача-пӑча пахчисенчи апатлану блокӗсенче ҫӗнӗ хатӗрсем лартма 10 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. 27-мӗш тата 56-мӗш шкулсенче спорт лапамӗсене хӑтлӑх кӗртӗҫ. Ача-пӑча кану лагерӗсене меллӗрех тума вара кӑҫал пулӑшӑва виҫӗ хут ытларах уйӑрнӑ. Бригантина, Волна тата Березка лагерьсенче столовӑйсемпе урамри бассейнсене юсӗҫ. Унсӑр пуҫне Шупашкарти Салют тата Петӗр Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗсене ҫӗнӗ сӑн кӗртмелле. Кашни объектпа пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен смета тата проект хучӗсене хатӗрлесе аукциона тӑратмалла. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ку енӗпе пур ыйтӑва та васкасарах татса пама хушрӗ. Ҫу уйӑхӗччен подрядчиксене палӑртса контрактсем ҫирӗплетмелле. Ҫуллахи кану вӑхӑтӗнче юсав йӑлтах туса ӗлкӗрмелле. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Шоклев.